بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш сектанашах лаьцна кӀиран дийнахьа, дуьйцуш дара вай мурджиашах лаьцна тӀаьхьарчу хенахь. Фиракъул мурджиа, мурджиачийн маса тоба ю аьлла хьахийна-кх, يصل أبو الحسن الأشعري بفرق المرجئة إلى 12 فرقة هي аьлла. 12 церан секта ю аьлла цо мурджиачийн. Абул-Хьасан АшӀаричо шен жайни чохь Макъалатул Исламия аьлла. Царах цхьаъ ю кхунна хьалхарниг аль-Джахмия олуш йолу. Джахмийчаш бу, вуьшта джахмийчаш йолуш йолу идеологи именно мурджиизмах касаться деш йолу, ирджаах касаться деш йолу. Уьш бу хьуна боху оцу ирджаан чохь. Атбаъ Джахм бин Сафвани последовательш бу уьш. Джахмийчаш муьлш бу, Джахм бин Сафвани последовательш бу уьш. Ах, цаьргахь ю мурджиизм, вай элира оцу сектанашкахьа шен хариджизма, шен цхьацца дуй хьуна сектантство йоцуш бац уьш. وهم يزعمون أن الإيمان بالله, и секта галъяьлла йолу секта, жоьжахати чу гӀур бу аьлла болу нах бу уьш, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа тоба йина декъала хуьлуш яц аьлла. طائفة منصورة، فرقة ناجية، أهل الحديث олу царах кхин. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанан, суннатан тӀаьхьа болу нах бу уьш, асхьабийн кхетам царна. Амма уьш Къуръан, суннат тӀера бевлла, а Къуръан, суннат тӀера ваьлларг бусалба хилча ца тоьа, всё равно жоьжахати чу гӀур болуш нах бу уьш. Всё равно жоьжахати чу гӀур болуш нах бу, 72 течение. Мацца дуй хьуна, ялсамани чу гӀур буй, бу, цхьа жима ийман деш, жоьжахати чохь бага а бегна, шайн цӀана а белла, шайн заблуждениех шайн тиларх долу, шайн дакъаза болу. Цул тӀаьхьа дуй хьуна чу гӀур бу, боьлхуш берш, Дела цхьаъ веш уьш хиллехь, цаьргахь Дела цхьаъ волу хиллехь. Амма цаьргахь сектантство хиллехь, Дала цунах геч ца дахь, уьш жоьжахати чу гӀур болуш бу. Иза доккхал доккха ду иза къа. Дин дохадара, дин юккъерчуьра хийцара, иза доккха къа ду, инзаре чӀогӀа доккха долуш. ТӀаккха ширк дӀаделлачул тӀаьхьа, керстаналла дӀаделлачул тӀаьхьа, шайтӀанашна дезаш дерг хӀун ду? Делан динехь керла дерг юкъадаккхар ду, Делан дин юккъерчуьра хийцар ду, галдаккхар ду. Джахм бин Сафван элира вай, хьалхаваьлла волу саг хилла оцу джахмийчийн. وهم يزعمون, цара хӀун бохуш ду? أن الإيمان بالله هو المعرفة بالله وبرسله. АллахӀ, ийман хӀун ду аьлча боху цара, يزعمون бохург ду, чӀагӀонаш еш дуьйцуш бу-кх уьш дуй хьуна. АллахӀца ийман дилар ду-кх боху Дела вовзар, пайхамарш бовзар, وبجميع ما جاء من عند الله فقط, Делегара деанарг дуй, деккъа иза довзар а боху. ТӀаккха, أما ما سوى المعرفة من الإقرار, амма кхидерг дуй боху, довзар мукӀарло дарх маттанца, والخضوع بالقلب, дагца муьтӀахь хилар а, покорный хилар бохург ду-кх вай иза. والمحبة لله, АллахӀ дуьхьа везар а, пайхамар дуьхьа везар а, والتعظيم لهما, АллахӀ, пайхамар сийлахь вар а, والخوف منهما, кхерар а, والعمل بالجوارح, Ӏамал яр а дегӀан межашца, فليس بإيمان, ийманах дац кхунна боху цара. Дала ларвойла оцу къамелах. Гуш дуй шуна оцу декъаза белла болу нах хӀун боху, яйъеш йолу Ӏамалий дагца а, дегӀан межашца а тоьхна дӀаяккха цара. Дагца Дела веза везаш ву хьо, АллахӀан къинхетам сатесна хила везаш ву хьо, АллахӀах кхоьруш хила везаш ву хьо. Хьо кхоьруш ца хилча АллахӀ дуй хьуна, хьоьга ахь деш долу Ӏибадат АллахӀа къобалдийр дац. Хьо АллахӀан къинхетам сатесна хьо вацахь, тӀаккха хьоьга АллахӀа къобалдийр дац хьоьгара и Ӏамал. ТӀаккха иза худуъ, покорность, муьтӀахь хилар, АллахӀан цхьаьна хила дезаш ма ду вай муьтӀахь дуй. Абсолютное подчинение АллахӀан дуй ма яц дуй. Хьоьллиг дуй хьуна нахана ю бохуш, адамашна обычно. Обычно волуш волу сагана подчинение маца хуьлуш ю, АллахӀан, пайхамарна муьтӀахь долчунна тӀехь хуьлуш ю. Хьан хьалхаваьлла и саг валахь. Масалан, хьан дай-наний далахь иза. Хьан паччахь валахь иза, бусалбанех паччахь валахь иза, бусалбанах гӀоттина, тӀаккха подчинение хуьлуш яц цуьнан абсолютно ерг дуй хьуна. Я дений, наний яц, я цхьанний яц. Далла муьтӀахь долчунна тӀехь ю иза. Хьанал долчунна тӀехь ю иза. ТӀаккха кхузахь боху, тӀаккха оцу мурджиаша хӀун дина? ТӀаккха покорный хилар элира-кх вай дагций, тӀаккха везар АллахӀий, пайхамарий, Кхерарий, также элира вай, дегӀан межаца Ӏамал ярий, юкъе даьккхира цара. Мурджиаш. Шайн чохь бийшина Ӏад охкира цара дуй хьуна. ГӀуллакх ца дича, шен чохь гӀуллакх ца дича, тӀаккха магадо-кх цара иза. Далла гӀуллакх ца дан а магадо цара, шен чохь гӀуллакх ца дан а магадо цара. Цундела хьакхарчашах тарло и нах дуй хьуна. Мурджиаш хьанах тарло уьш, хьакхарчашах тарло уьш, хӀунда церан дог, церан иймано цаьрга двигаться де ца боху. ТӀаккха فليس بإيمان боху цара цундела аьлла. وزعموا أن الكفر بالله, кхин хӀун бохуш ду цара? АллахӀца деш долу керстаналла дуй боху, هو الجهل به, и АллахӀ ца вовзар ду хьуна боху. Керстаналла и АллахӀ ца вовзар ду боху цара. كما زعمت الجهمية أن الإنسان إذا أتى بالمعرفة ثم جحد بلسانه أنه لا يكفر بجحده. Цул тӀаьхьа боху, كما زعمت, цара чӀагӀо ма яра терра дуй хьуна, оцу джахмиташа, адамо إذا أتى بالمعرفة, АллахӀ вовзар царна деана-кх цо, цул тӀаьхьа, ثم جحد بلسانه, дагца вевзина цуьнан, маттанца хӀун деш хилла иза, جحد бохург ду инкарло еш. Отрицал, маттанца, أنه لا يكفر, керстаналла деш вац-кх боху, بجحده, шен инкарло ярца цо ду. والعياذ بالله. Кху керстаналла муха ца хуьлу маттанца аьлча ду керстаналла? Бусалба дин чу вогӀуш ву дагций, маттаций, дегӀан меженашций. Чуьра ара волу бусалба дин чуьра дагца я маттаца, я дегӀан меженашца керстаналла деш йолу Ӏамал яц. Ара волуш ву бусалба динах. Амма мурджиаша, хӀа, цара ца ваккха иштта. Церан Ӏакъидат пайхамарий, асхьабий йолу Ӏакъидат, дог тешар дац церан. ТӀаккха цара цундела боху, أنه لا يكفر بجحده. Инкарло дарца Дала тӀедиллина долу фарз. Дала ма де бохург хьанал до цара шайн луъучу хенахь мурджиаташа. Дала фарз дина долу хӀума хьанал до цара, Ӏад а дуьту цара. Мурджиаташ, сектанташ бу уьш, последний номер хариджиташ бу уьш, хӀокху Делан динан дуьхьал бевлла. ХӀокху Делан динан дуьхьал бевлла уьш, мотт хьалаайбина цара хӀокху Делан динан дуьхьал. ХӀара къамелаш дина, хӀара шайтӀан къамелаш дина. وأن الإيمان لا يتبعض ولا يتفاضل أهله فيه. Ийман дакъаш хир декъалуш дац боху цара. Я ولا يتفاضل боху, гӀолехь хуьлуш бац хьуна боху ийманангахь нах буй أهله. Ийман долуш болу нах, أهل болуш болу нах, царна юккъехь гӀолехь берш хуьлуш бац-кх. Пайхамаршна юккъехь ма хилла гӀолехь берш. Абу Бакр Сиддикъ гӀолехь ма хилла Ӏумарал а, тӀаккха Ӏусманал а, Ӏелал а. Оцу ийманца тӀе башхалла муха яц цигахь? يتفاضل, طبعا. ТӀаккха кхетий-ветий дуй хьуна дозаллца шен ийман лекхара даржанца лекха хуьлуш ма ву Абу Бакр Сиддикъ, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман, цул тӀаьхьа Ӏели. ТӀаккха боху: وأن الإيمان والكفر, иймани керстаналли боху мурджиаташа, لا يكونان إلا في القلب دون غيره من الجوارح. سبحان الله. Иймани керстаналли لا يكونان, хуьлуш ма дац боху, إلا في القلب, даг чохь долчу хенахь, دون غيره, даг чохь иймани керстаналла ду-кх, амма кхечанхьа ца хуьлу боху, دون غيره من الجوارح, дегӀан меженашкахь. Ва хьан даг чохь и керстаналла хилча, хьан дегӀан меженаша керстаналла дан долур ма ду. Хьан даг чохь ийман далар тӀехь далахь, хьан иймано дуй хьуна нийса Ӏамал яйтар ма ю хьоьга. Хьан даг чу нийса ийман ца кхаьчча, я ийман дуьйцучу хенахь ахь внимательно ла ца доьхна, ийман бохург хӀун ду аьлла. Ялх бохург бу бийцира вай. Ийманца, тӀаккха бусалба дин тӀе муха оьцуш ду? Дагца тешарций, маттаца мукӀарло дарций, дегӀан меженца Ӏамал ярций. ТӀаккха дагца тоьшалла, тӀаккха АллахӀ, пайхамар ма веза цунна, бусалба нах ма безий цунна, дагца дуй хьуна. АллахӀан къинхетамах са а ма тесий цо дагца дуй хьуна. Оцу дагца АллахӀах кхера ма велла иза дуй хьуна. Делах кхоьруш валахь иза, АллахӀан къинхетамах сатесна валахь иза. Иштта ийман диллина валахь иза, кхоччуш ийман хир ду цуьнан, кхеташ хир ву иза нийса ийманах. АллахӀ везар хир ду цуьнан даг чохь. ТӀаккха цуьнга матто ала ма олий цуьнга и шахӀадат, Дела цхьаъ вара. ТӀаккха и Дела цхьаъ варх кхета хьожур ма ву и саг. Юха Ӏамал йийр ма ю цо, уггаре хьалха ламаз Ӏамийр ду цо. Цул тӀаьхьа кхин йолу Ӏамалш йийр ю цо. Ша деш долу ламазан ойла йийр ю цо. Ойла ца еш ламаз деш хилча, Делан Элчано хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم, ламаз хир дац цуьнан ма аьлла дуй хьуна. ТӀаккха деш долу доӀах Дала доӀан жоп ма ло, ахьа ойла еш, ойла еш динчух Дала доӀан жоп ма ло хьуна. ТӀаккха Дала мукъалахь дуй хьуна. Кхузахь боху, первый тоба ю лаге джахмийя, шолгӀа тоба ю ас-салихьийя бохуш. Оцу мурджииташ юкъахь бу уьш. Оцу мурджииташ юкъахь секташ ю, масийтта ду. Абул Хьасан АшӀаричо 12 хьахийна. Салихьийя олуш ю шолгӀа. КхозлагӀа Юнусийя бохург ю шуна. ЙоьалгӀаниг Шимрийя бохуш ю шуна, тӀаккха пхоьалгӀаниг, сиха чекхволу со, пхоьалгӀаниг Саубанийя олуш ю шуна. ПхоьалгӀа секта. ТӀаккха ялхалгӀаниг Наджарийя бохуш ю шуна. ВорхӀалгӀаниг ГӀийланийя олуш ю шуна. БархӀалгӀа секта Шубайбийя олуш ю шуна. БархӀалгӀа секта. ТӀаккха иссалгӀа секта мурджииташха Ал-Хьанафийя олуш ю шуна. ТӀаккха итталгӀаниг Товминийя бохуш ю шуна. ТӀаккха цхьайтталгӀаниг Марисийя олуш ю шуна, шийтталгӀаниг Каррамийя олуш ю шуна. Кхин а хьуьйцур ю вай шайга тахана. Ца кхин а тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай. Дика ду, шолгӀа секта элира вай хӀинца. ШолгӀа секта иза Салихьийя олуш ю. Атбаъ Абил Хьусайн Салихьи олуш волу саги последовательш бу уьш, тӀаьхьахӀиттина нах. Ва хӀум язӀумуна, цара хӀун бохуш ду? Ийманах лаьцна дуьйцуш бу уьш. Ийман ялх богӀам бу элира вай. АллахӀах тешар, маликашах тешар, Дала доссийна тептаршах тешар, Къуръан, Забур, Инжил, Тавратах тешар. ТӀаккха массо а пайхамаршах тешар, къематденах тешар, дика а, вон а АллахӀера ду аьлла къадарах тешар. Ялх богӀам бу цуьнан. А ийман чу вогӀучу хенахь дагца мукарло, дагца теша а тешаш, маттаца мукарло а деш, дегӀаца Ӏамал а еш чу вогӀуш ву иза. Ара волуш хенахь, дагца керстанал дойла цо, я маттаца керстанал дойла цо, я дегӀан меженашца керстанал дойла цо. Муьлхха царах цо керстанал дахь, ара волуш хуьлу. Ӏамалца керстанал дарца ара волу. Цо дагца хьанал ца дарх иза, цо иза керста Ӏамалах Ӏамал еш ву-кх иза. Керста Ӏамалах Ӏамал еш ву-кх иза, керстанал деш йолу Ӏамал. ТӀаккха динах волуш ву иза, цо дагца хьанал цо ца дарх. И хьекъал чохь валахь, цуьнга ницкъ богӀуьйтуш дац хьан иза. Ницкъ богӀуьйтуш делахь, ницкъ богӀуьйтуш делахь, цуьнга маттаца олуш ву иза, Ӏамал еш воцуш, имам Ахьмада ма-аллара тафсир дечу хенахь: «Илла ман укриха ва къалбуху мутмаиннун бил иман», аьлла. Ницкъ цуьнга дойтуш нагахь санна дацахь, дог цуьнан паргӀат а долуш долчу хенахь, ай ийманца. Ийманца дог паргӀат долуш делахь цуьнан, ну, вуьйр ву бохуш хьал ду-кх цуьнан, цо маттаца керстанал ца дахь дуьйхьуна. Цуьнга ца боху цо маттаца де, керстанал де боху цо. Цо маттаца аьлча уьш кочара болуш бу, цо ала аьлла кӀелхьарвала йиш йолуш ву иза. Амма Делан хьакъ ду иза. Амма нехан хьакъ йиш юй иза? Нехан хьакъ бохург ду. Нехан саг, хӀара, хӀара ву аьлла, вийта, хӀаллаквайта, чуволлийта йиш юй шен маттаца? Яц дера. Яц дера, баракаллаху фикум. Яц, мегаш дац иза цхьанна а кепара ду. Ва хӀум язӀумуна, хӀинца Салихьий бохуш волу тоба хӀун боху? Маттаца керстанал дина, кӀелхьарвала йиш ю, сацар гӀолехь долуш хуьлу шуна. ТӀаккха сацар гӀолехь долуш хуьлу, амма кӀелхьарвала йиш ю, рухсат хьаэца, аравала йиш ю. Ва хӀум язӀумуна, Салихьий бохучара хӀун боху хӀинца, Салихьий бохучара? Цара боху: «Анал иман хӀувал маърифату биллахи факъат». Дела вовзар ду боху цара декъа ду. Вай хӀун элира, ийман ялх богӀам бу? Ийман дуй хьуна кхаа хӀуманца чу вогӀу, дагций, маттаций, Ӏамалшций дуй хьуна. ТӀаккха ийман хьала долу, охьа долу элира вай. Ийман хьала долу Ӏамалш ярца, ахь нийса Ӏамал ца ярца, хьо хьарам дерг лелош валахь, ваджиб дуьтуш валахь хьо, бидӀаташ хьо лелош валахь, нийса Ӏамал еш хьо вацахь, ийман охьадер ду хьан. Хоьтту-кх наха, ийман охьа хӀунда долуш ю? ХӀунда долу хаьий хьуна ийман охьа? Фарз хьайна тӀедиллинарг кхочуш ца дечу хенахь долу ийман охьа. Хьарам дерг ахь дечу хенахь долу ийман охьа. Кхийтий? Хьарам дерг дечу хенахь. Хьарам хуьлу хьуна Дала тӀедиллина долу ваджиба Ӏама ца дар, Делан дин ца довзар ду хьуна. Делан дин ца Ӏамадар, иза Делан дин ваджиб ду, и хьуна необходимости знаний оьшуш ю хьуна динехь. Хьан ийман маца хьаладолу? Фарз кхочуш дечу хенахь, суннат кхочуш дечу хенахь. Хьан ийман охьа маца долу? И фарз Ӏаддуьтучу хенахь, суннат Ӏаддуьтучу хенахь. Кхин маца долу хьан охьа и? Хьарам дерг ахь дечу хенахь, я карахӀат дерг ахь дечу хенахь охьадер ду хьан иза. Ларде хьайн ийман. ТӀаккха хьан хьарам дерг дуьтучу хенахь, карахӀат дуьтучу хенахь иза, Делан дуьхьа деш ма ду хьан и дитар ду хьуна. Хьаладер ду хьан ийман. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца Салихьий бохучара. Цара боху, ийман Дела вовзар ду кхунна боху декъа, маърифату биллахи факъат. Вал куфру хӀувал жахӀл. Керстанал и хӀун ду боху цара, Дела ца вовзар ду боху цара. ХӀувал жахӀлу бихӀи факъат. Фала иймана биллахи иллал маърифа бихӀ. Ийман дац кхунна боху Дела вовзар бен. Хьовсийша, церан понятие ийман хӀун ду? Вай понятие иймана дагций, маттаций, Ӏамалшций дине вар ду. Церан понятие просто дуй хьуна, коммунист волча, дехьаваьлла демократ ваьлча, либерал ваьлча, бусалба лоруш ву цара. Существование Бога, если верит, значит, бусалба лоруш ву церан, церан гергахь уже. فلا إيمان بالله إلا المعرفة به. Ийман дац кху вовзар бен. ولا كفر بالله إلا الجهل به. ХӀорш жоьжахати чу гӀур болуш болу нах бу шуна вай буьйцуш берш уьш. Шуьга буьйцуш берш жоьжахати чу гӀур болу нах бу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 72 течение хьахийна, жоьжахати чу гӀур бу аьлла нах. ТӀаккха: ولا كفر بالله إلا الجهل به. АллахӀца деш долу керстаналла дац хьуна боху ца вовзар бен иза. ХӀаъ, вевзачохь, вевзачохь дуй хьуна царна кхачам бу тӀаккха? Бац дера. وأن القول القائل, олучо ша аьллачохь боху хӀинца оцу мурджиича, солихӀий бохучара: إن الله ثالث ثلاثة ليس بكفر. إن الله ثالث ثلاثة, баккъала АллахӀ троица ву аьллачохь, троица, والعياذ بالله, дуй хьуна, тӀаккха керстанаха ма-аллара, жӀаран Ӏибадат деш болчара, ليس بكفر, керстаналла дац боху оцу солихӀий бохучара. فلا إيمان بالله боху хӀинца кхузахь, ولكنه لا يظهر إلا من كافر. Делахь и троица алар дуй, и керстаналлигара бен гуш долуш дац боху цара. وذلك أن الله سبحانه أكفر من قال ذلك. وذلك أن الله, баккъала АллахӀ хӀун дина, سبحانه, ша цӀена волуш волчу оцу хӀуманах, أكفر, керстаналла дина-кх хьуна боху, أكفر, керстаналла лаьлла-кх хьуна церан боху, дукха чӀогӀа керстаналла, и аьллачун, من قال ذلك, и дош аьллачу троица аьлла. АллахӀ Дела ву боху цара, Ӏийса пайхамар цуьнан кӀант ву боху цара, Марьям цуьнан зуда ю боху цара. والعياذ بالله. Керстаналла ма ду иза. Я дуй хьуна Джабраил-малик, Марьям дӀа а йоккхий, Джабраил-малик олий, иза рухьун, рухьуллахӀ ду олу цара. Делан рухь ду иза. وأجمع المسلمون, бусалбанех барт ма хилла, أنهم لا يقولون إلا كافر. Бусалбанаха бохуш барт хилла бу бусалбанех боху. Кафир волуш волу саго бен олуш дац боху и троица аьлларг. Троица вай хӀинца аьлларг дарий? Делий, АллахӀ Делий, Ӏийса пайхамар цуьнан кӀант ву боху цара, тӀаккха Марьям цуьнан зуда ю боху, я Джабраил-малик хӀотто цара, шолгӀа Дела ду. Кхо Дела хили церан. لا يقولون إلا كافر, бусалбанех барт хилла боху. وأجمع المسلمون. ХӀара доктор РагӀиб Сирджани бохуш волчунна, цуьнан бахьси чуьра ду шуна хӀара. وأجمع المسلمون أنه لا يقولون إلا كافر, керста волчо бен олуш дац. وزعموا أن معرفة الله هي المحبة له وهي الخضوع لله. وزعموا, кхин хӀун чӀагӀо йийца цара, мурджиича, солихӀий бохучара. Цара боху, Дела вовзар ду боху цара. أن معرفة الله, Дела вовзар, иза имана, Дела вовзар элира цара. Юха Дела вовзар иза Дела везар ду-кх боху. Дела везар, هي محبة له, Дела везар ду-кх. وهي الخضوع لله, АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх иза боху, покорный хилар ду-кх иза. ТӀаккха покорный кхидолу керстаналлаш мага хӀунда до аша тӀаккха? Покорный хилар, троица покорный хилар ду тӀаккха АллахӀан. والعياذ بالله. Ширк ма ду иза ду, прямо ширк ма ду иза. وأصحاب هذا القول لا يزعمون أن الإيمان بالله إيمان برسوله. ХӀара бохуш берш буй, хӀара бохуш болу нах, أصحاب هذا القول, оцу солихӀий бохучарах, لا يزعمون, цара ца боху, أن الإيمان بالله, Делах тешар, إيمان برسول, пайхамарца тешар ду ца боху цара. Делах тешар цхьаъ ду, пайхамар тешар обязательно дац царна гергахь хӀинца. وأنه لا يؤمن بالله إذا جاء الرسول. وأنه لا يؤمن بالله, АллахӀца иман ца дуьллу, إذا جاء الرسول إلا من آمن بالرسول. СубхьаналлахӀ. Ма кегари бу цара беш берг. ТӀаккха, وأنه لا يؤمن بالله, АллахӀца иман ца дуьллу, إذا جاء الرسول, пайхамар веачехь, إلا من آمن بالرسول. Цуьнца иман диллинчо бен. Цуьнца иман диллинчо бен. Цу пайхамарца. ليس لأن ذلك يستحيل. Невозможно дерг ма ду иза боху. ولكن لأن الرسول قال: ومن لا يؤمن بي فليس بمؤمن بالله. ТӀаккха, делахь боху хӀинца. لأن الرسول, пайхамарс аьлла ду боху: ومن لا يؤمن بي, шеца иман дуьллуш вацахь, аьлла, فليس بمؤمن بالله, АллахӀца иман диллина вац аьлла. وزعموا أيضا أن الصلاة ليس بعبادة لله. Ламаз Далла деш долу Ӏибадат дац аьлла, утверждение йина цара оцу шайтӀанаш дуй хьуна, солихӀий бохуш болчара. Гуш дуй шуна? وزعموا أيضا أن الصلاة, ламаз, ليست بعبادة لله. ШайтӀаналлаш дуй, уьш ду кху наха даржош долу. Дала собар лол вай иман долчарна. وأنه لا عبادة إلا الإيمان به وهو معرفته. ТӀаккха цара боху юккъалани: Ӏибадат дац аьлла, дӀа ма даьккхина цара ламаз. وأنه لا عبادة, Ӏибадат дац-кх إلا. Телефон эцча хьуна жана. ولكن الرسول قال: ومن لا يؤمن بي فليس بمؤمن بالله. وزعموا أيضا أن الصلاة ليس بعبادة لله، وأنه لا عبادة إلا الإيمان به، وأنه لا عبادة, Ӏибадат дац кхуна, бах, Ӏибадат дац إلا الإيمان به, цуьнца иман диллар бен. وهو معرفته, иза вовзар ду кху. والإيمان عندهم. وأنه لا عبادة إلا, телефон ечу юкъа юха кхара, урок йолу хан йолуш а. وأنه لا عبادة إلا الإيمان به. Ӏибадат дац боху цара, просто иман диллар бен цуьнца, АллахӀца. وهو معرفته, и вовзар ду элира цара, иман диллар и вовзар ду аьлла. والإيمان عندهم لا يزيد ولا ينقص. Иман церан гергахь хьал долуш дац шун, охьа долуш дац шун. وهو خصلة واحدة. Цхьа куц ду-кх иза бах, цара шайн гергахь. وكذلك الكفر. Иштта ду-кх шуна и керстанал бах. Иштта ду шуна и керстанал. ТӀаккха гуш ду-кх шуна оцу мурджиичийн керстанал. Мурджиа аьллачохь цхьаболчарна цхьа дай хӀума ду моьтту. Оцу мурджиичийн юккъехь бекъалуш бу уьш. Бекъалуш бу вай шуьга ма-бийццара. КхозлагӀа мурджиичаш юнусийя бохуш берш бу кхуьнца. Юнусийя. أتباع يونس السمري. يزعمون أن الإيمان هو المعرفة بالله والخضوع له. ТӀаккха цара хӀун боху хӀинца? Оцу Юнус Самри бохучун. Цара боху: أن الإيمان هو المعرفة بالله. Дела вовзар ду боху, АллахӀ вовзар ду. والخضوع له, АллахӀ муьтӀахь хилар ду. وهو ترك الاستكبار عليه. ТӀаккха АллахӀан куралла ца ялар ду-кх, والمحبة له, АллахӀ везар ду-кх. Куралла ца йичхьана, Дела хьуна везаш хилчхьана, церан гергахь кхачам бу-кх иман. Гуш дуй шуна? المعرفة بالله والخضوع له элира цара, وهو ترك, وهو иза ду иза боху, ترك العبد, куралла ярий, везар хиларий. والمحبة له، فمن اجتمعت فيه هذه الخصال فهو مؤمن. ХӀара далахь нагахь санна, куралла йоцуш валахь, и везаш валахь иза, вевзаш ву и АллахӀ, цундела тешаш ву иза, тӀаккха дуй хьуна церан гергахь хӀара сифаташ далахь, فهذه صفات, то есть هذه خصال ялахь цуьнгахь, فهو مؤمن, муъмин ву-кх церан гергахь иза. والعياذ بالله. Юха а олу вай. أن الإيمان церан гергахь, оцу юнусийя бохучарна гергахь. Иман, Делаца диллар иман, АллахӀца иман диллар, المعرفة بالله ду боху, Дела вовзар. والخضوع له, цуьнан муьтӀахь хилар, وترك الاستكبار, тӀаккха куралла ца ялар цуьнан, والمحبة له, и везар. И нагахь санна далахь, муъмин ву-кх церан гергахь. Дала лардойла вай церан иманах. وزعموا أن إبليس, цара боху оцу юнусийя бохучара, иблис шайтӀа дуй иза, كان عارفا بالله, АллахӀ вевзаш дара иза боху. Цунах хӀинца муъмин веш ду-кх цара цу иблисах. غير أنه كفر باستكباره, шен куралла йира-кх цара боху оцу иблисо, куралла яларца цо куфр дира боху иблисо. على الله, АллахӀан. وهذا القول, тӀаккха кхидолу шайтӀанаш дуй хьуна, кхидолу шайтӀанаш, куралла ца йина долу шайтӀанаш ма ду. ТӀаккха уьш дуй хьуна, царна хӀун дан деза тӀаккха? Бусалба динах девллаш царах шайтӀанаш ма олу. ТӀаккха, وهذا القول قول من أصحاب يونس السمري. ХӀара дош аьлларш муьлш бу? ТӀаккха дера бу, оцу Юнус Самри бохуш волчу стаге тӀаьхьахӀиттина болчу нах бу-кх. وزعموا أن الإنسان, цара боху адама, وإن كان لا يكون مؤمنا إلا بجميع الخلال. ТӀаккха цара хӀун боху хӀинца? وإن كان لا يكون مؤمنا, муъмин хуьлуш вацахь, إلا بجميع الخلال, и дерриге сифаташца бен ма, التي ذكرنا, вай дийцина долу, قد يكون كافرا. ЦӀацкъа хуьлуш ву кхунна боху и муъмин верг кафир волуш. بترك خلة منها, цхьа сифат цо дитчахь кафир хуьлуш. ولم يكن يونس يقول بهذا. Юнусо бохуш ца хилла иза боху. ТӀаккха йоьалгӀа тоба ю хӀинца. Шимрийя бохуш йолу тоба ю, секта ю церах. أصحاب أبي شمر ويونس. Аби Шамр ва Юнус олуш ву шуна. يزعمون أن الإيمان معرفة بالله. Цара хӀун боху? Иман хӀун ду аьлча, церан гергахь вай цӀена дерг дийцира шуна. Иман ялх бохам бу. ЧувогӀучу хенахь дагций, маттаций, дегӀан межаций, дегӀан межаца еш йолу Ӏамалций, ламазцаний чувогӀу бусалба дине. Араволучу хенахь любой дегӀан межанца еш йолу Ӏамал хуьлийла, керстанал деш йолу. И хуьлийла нагахь санна яхь цо керстанал деш долу Ӏамал цо яхь, я дуй маттаца дуй хьуна керстанал дахь цо, я дагца цо керстанал дахь, динах волуш ву и саг. Делан динах волу, муртад волу цунах. ТӀаккха дуй хьуна, хьенех минех билггал сагана хьукм дан, и уже шариатский суд, также къада олу цунах. Я фатава олу цунах, Ӏеламнахага дуьллуш хуьлу иза, непосредственно и саг воккхуш хуьлу. ТӀаккха иштта бен хьукм деш ца хуьлу. Амма общий хьукма, йош муртадаш бу, йош до муслимаш бу алара, и кхин хьал ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь хеттарш дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа дийр ду вай. Куьйгаш обчаг бахаш ду шуна, хьайн куьг диц ма де. ТӀаккха кхузахь баха хӀинца ийман хьала долу, вахьа долу элла вай шу. ТӀаккха кхара хӀун баха хӀинца шимрийя бохучара. يزعمون أن الإيمان معرفة بالله. Царна гергахь Дела вовзар ду-кх, والخضوع له, цуьнан муьтӀахь хилар ду, والمحبة له, и везар ду, بالقلب, дагций, والإقرار به, маттаца мукӀарло дар, أنه واحد ليس كمثله شيء. والإقرار به, дагца мукӀарло дар хила там бу шуна цига царна лууш дерг, хӀунда аьлча, بالقلب аьлча, цуьнан юххехь йолчун йоьдуш хуьлу обычно, дамир йоьдучу хенахь местоимение, арабском языке. أنه واحد ليس كمثله شيء ما لم تقم عليه حجة الأنبياء. ТӀаккха أنه واحد, иза цхьаъ ву аьлла, цунах тера вохуш цхьаъ а вац-кх АллахӀ, ما لم تقم عليه, цунна тӀехь довод гӀоьттина яцахь, حجة الأنبياء, пайхамарший довод. وإن كانت قامت عليه حجة الأنبياء, довод нагахь санна гӀоьттина елахь цуьнан пайхамарший, فالإيمان إقرار بهم. ТӀаккха пайхамарший довод гӀоьттина елахь, тӀаккха ийман хӀун ду баха, мукӀарло дар цу пайхамаршца. والتصديق لهم, царах тешар. والمعرفة بما جاء من عند الله غير داخل في الإيمان. СубханаллахӀ. Довзар баха цара, хӀинца хьовсалаш внимательно. بما جاء من عند الله. Делигара, АллахӀера деанарг довзар, غير داخل في الإيمان. Ийман бохучун чохь дац баха цара. Арадаьккхи-кх цара Дала бохуш долу шарӀ довзар ду. ولا يسمون كل خصلة من هذه الخصال إيمانا, и дерриге хьахийна йолу куцнаш, уьш ша ийманах ца олу хьуна цара баха. ولا بعض إيمان, цхьадолу ийман ца олу цара. حتى تجتمع هذه الخصال, хӀара дерриге куцнаш гулдаллалц. فإذا اجتمعت سموها إيمانا, дерриге гуллахь тӀаккха олу хьуна цара боху ийман. لاجتماعها, вовшах кхетар бахьана долуш. وشبهوا ذلك بالبياض. ТӀаккха кӀай хӀуманах тардина хьуна цара боху. إذا كان في دابة لا يسمونها بلقاء ولا بعد أبلق حتى يجتمع السواد والبياض. ТӀаккха олуш дац хьуна боху хьайбангахьа, тӀаккха بلقاء олий, олуш дац хьуна боху, ولا بعد أبلق олий, حتى يجتمع السواد والبياض. Ӏаьржа дерг, кӀай дерг гулдаллалц шадерг олуш дац хьуна боху, цхьа цвет хила езаш ю цигахь баха. Цхьа цвет хила еза баха цигахь. فإذا اجتمع في دابة سمي ذلك بلقاء, тӀаккха шен дуккха кӀай барамехь бос болуш. إذا كان بفرس, говрангахь и далахь, فإن كان في جمل أو كلب سمي بقعاء. ЖӀаьлингахь я эмкалгахь далахь, بقعاء олу баха. وجعلوا ترك الخصال كلها وترك كل خصلة منها كفرا. ТӀаккха дира хьуна цара боху, дерриге и качестваш Ӏаддитар, ترك الخصال كلها وترك كل, дерриге Ӏаддитар и качествашаха, منها, и كفر, керстанал дира хьуна цара баха. ولم يجعلوا الإيمان متبعضا ولا محتملا لزيادة ونقصان. Ца дира хьуна цара боху ийман, цхьайолу часть а ца дира цара иймана, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة аьлла. Ай, кхара и ца дина, хӀорш Делан Элчан хьадисан тӀехь ца гӀоьттина. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة, 70 с чем-то степеней ду аьлла Делан Элчано ийман, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха так же дуй хьуна, ийман хьал долуш ду, вахьа долуш ду аьлла ца аьлла цара, АллахӀа Къуръан чохь аьлла: إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Царна Къуръан чуьра аяташ доьшучу хенахь, церан ийман хьал долу аьлла АллахӀа. А цара и ца боху. АллахӀ боху, пайхамар боху, уьш бохуш бац, цундела заблудший секта ю. وحكى, иштта дийцина кху боху, عن أبي شمر أنه قال: لا أقول في فاسق الملة فاسق مطلق. Хьуьлла фасикъу миллат, миллатиг вуьлуш волу фасикъ вуй, цуьнах общим, абсолютно волуш волу нечестивец фасикъ ца олу баха. دون أن أقيد, билгал ца доккхуш ца олу ша баха цо. فأقول فاسق في كذا. Фасикъ ву иза в таком случае олу баха ша. Допустим, фасикъ ву, доккха къа дина саг ву иза, тӀаккха цунах ша фасикъ олу, хӀара къадар бахьана долуш. ТӀаккха иштта олуш ма дац шариӀатехь, фасикъ ву олу къа дина хилча, доккха къа дина. وحكى, иштта дийцина ду Мухьаммад бин Шубайбс ва Ӏуббад бин Сулайманс, عن أبي شمر أنه كان يقول, цо олуш хилла: إن الإيمان هو المعرفة والإقرار به. Ийман дер ду, бохуш хилла цо, Дела вовзар а, и Делаца мукӀарло дар а. وبما جاء من عنده, Делегара деаниг АллахӀера ду аьлла мукӀарло дар. Ӏамал яр ду ца боху цара. ومعرفة العدل, нийса дерг довзар а, يعني قوله في القدر, предопределение, нийса дерг довзар боху ду боху цига лууш дерг. ما كان من ذلك منصوصا عليه ومستخرجا بالعقول. Деана дерг текстца, Къуръан чу, суннат чура, я арадаьккхина цигара хьекъалца, выводца. مما فيه إثبات عدل الله ونفي التشبيه والتوحيد. ТӀаккха مما فيه цигахь дан а долуш, сацдеш АллахӀ Ӏедале хилар. ونفي дӀа а доккхуш التشبيه والتوحيد. ДӀа а доккхуш التشبيه والتوحيد, сацдар Дела цхьаъ вар. وكل ذلك إيمان والعلم به إيمان. Дерриге ийман ду аьлла цара, والعلم به, и Ӏилма а ду кхунна цуьнца аьлла, ийманца, АллахӀца долуш ду. والشاك فيه كافر, цуьнгахь шек верг керста ву-кх цуьнгахь. والشاك في الشاك كافر أبدا. ТӀаккха шек волчуьнгахь цхьа саг кафир ву аьлла, цуьнгахь шек верг вуй, цхьа саг кафир ву аьлла, цхьаъ цуьнгахь шек ву-кх, иза а кафир ву боху. Иза цепной такфир олу цунах. Цепной такфир хариджийча деш ду, шиича деш ду, муӀтазилийча деш ду, хӀокху мурджиича деш ду, яра мурджиича миларш бу аьлла вай, хӀара качество шимрийя аьлла мурджиича бу. Философаш деш ду цепной такфир. Хариджиты, муӀтазилиты, шииты, мурджииты, шимрийя бохуш болу. Философаша цара деш ду цепной такфир. ТӀаккха хӀара кафир ву-кх, масалан, царна цхьана тобан гергахь. Оцу тобо кафир ву аьлла, хӀинца кхечу тобо и кафир вац боху. ТӀаккха цара дӀа а дой, хӀокху шимрий бохучара оцу тобанна такфир до, кафир бу олий. ТӀаккха иза иштта харцо яц цара лелош ерг, шайн сектантство яц цара тӀейоккхуш ерг. Кто не с нами, тот против нас бохуш дерг, иза дуй хьуна, и лозунг, оцу руководство деш берш буй, иза секташ ю уьш, иза сатанизм ю цара доцург, шайтӀанал ду цара лелош дерг, оцу мурджиича лелош долу. Сатанизм аьлча, шайтӀанал ду-кх цара лелош долу, адам Ӏехадеш. ХӀокху, والمعرفة لا يقولون إنها إيمان. ДӀадуьйцуш Ӏарб мотт бу шуна цара. Ӏарбошна юкъахь шорта керста нах бу шуна, кӀезиг бац шуна. КӀезиг бац шуна. Ткъа царна юкъахь мел дукха сектанаш ю Ӏарбошна юкъахь долу. Ахьлу сунна берш кӀезиг бу, массанхьа а дуй хьуна. Сектанаш шорта ю, 73 хилчахь цхьаъ бен декъала хуьлуш ма яц и тоба. Ткъа 72 уьш дукха ма бу. Ткъа цхьаболчара олу тхо дукха ду олу. Ду, шу журд чу долуш дукха ду, декъала хуьлуш берш цхьаъ бен бац. Къуръан, суннати, асхьаби кхетамца берш бу. والمعرفة لا يقولون إنها إيمان. ТӀаккха маърифат бохург ду царна гергахь хӀинца. لا يقولون, цара бохуш дац кхунна баха. إنها إيمان ما لم تضم الإقرار. والمعرفة, вовзар, цара бохуш дац-кх, إنها إيمان, ийман ду аьлла олуш дац хьуна цара боху. Вовзар АллахӀа, цара бохуш дац и ийман ду. ما لم تضم الإقرار, мукӀарло цу тӀетухуш дацахь, признание. وإذا وقع, и шиъ цхьаьна далахь, довзарий, АллахӀ вовзарий, тӀаккха мукӀарло дарий, тӀаккха إذا وقع كان جميعا إيمانا, шиъ цхьаьна бен ма ийман хуьлуш дац хьуна, шимрийя бохучарна гергахь, важа йисина йолу тобанаш Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, совбанийя бохуш еш кхин еш. Хаттар далахь шайн хаттарш де.